أن تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله رب سبحانه गुनाहगार से गर्बत कर अल्लाह रब सभी गुनाहगार Allah sabira gunaji kabira gunaji andar guji bor guji Allah zane guji aze na zane guji aze Allah guna betti betti gurammadara dubiye Allah Allah tadar gurammadara tuliyati bejari sharam lage Allah Quran ayat bermuratul Ya ibadilladzina amanu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a दुनिया को बराबर गुना मिलो मरहम तो नाम नहीं मरहस में भी नरसर यार भी दुआ कर दोले बेतारा जिंगुरा जिंगुरा गुम्मा कर जीवनी दिविलिया दिविला बोलो यारे तो कुरान में मरना गजनिया मरतर दल्ला Allah kabulnya nawar mananya nalaga dunia tadwar mana tujara sabasura bagur Allah Allah itu keraji bagur ka bagur Allah Allah mawar bagur Allah Allah bismillahirrahmanirrahim kakaram bani Allah Allah tuda jawa kerjina sebentar kewarambare saja Allah Allah taral kewarambare bodna syarayna syarbatna bodna jari gerde Allah Allah taral kewarambare musim bagur kulagerde Allah Allah taral kewarambare kisun bana tadel gurde Allah Allah kawarare to mere age nandare Allah Allah de nirmana dunin balazi darayat zat nur parve karnazi guru Allah ara dadare vinarani gurare guru Allah tamam musulman gurare guru Allah Zuara ada benar Allah tador madhuri shorayare Allah kumurama kurdi rashid Allah orang ko aisha darbaram madhuri
আল্লাহ তোমার দরবার মানে আল্লাহ বেশি গুণার আল্লাহ তোমার কাম দরবার মানে তুমি দে আল্লাহ আর তুমি চল আর গুণারে আগুমাকে আল্লাহ আর কারোর মুসলমানের গুণার করে দিয়ে আল্লাহ আল্লাহ বেশি গুণা বেশি তুমি প্রত্যেক আমার আর কিছু আর বলতে সবাই তাই আল্লাহ মাইকে গান করতে আল্লাহ আর দেশিতে তোরা মরবাইয়া তোরা আর তোরা আর তোমার